Noj qab nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom viv tsoom ncaus, tag nrho rau kuv ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus uas tsis tau muaj me nyuam na. Cov uas twb ho muaj tub muaj ki lawm ces tsis los mloog kuv qhov clip video no los tau. Ho yog tias cov niam tsev twg tus twg es ho tsis tau muaj me tub me nyuam, sib yuav tau ntau xyoo los tsis muaj me nyuam no ces ho nkag los mloog kuv qhov video no thiab thiaj li paub coj tshuaj coj mus siv seb yus ho puas muaj me tub me nyuam rau yav tom ntej na. Tsob tshuaj no no ces kuv twb muab coj los qhia rau saum no ib zaug rau los lawm yom. Tab sis no kuj tsis tau pom tseeb ib yam li zaum no. Ces muaj ib co niam tsev uas lawv tsis tau muaj me tub me nyuam ntawd, lawv kuj sau sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kom kuv rov qab yees kom pom tseeb dua qub thiab kom zoo zog tuaj rau lawv saib, es lawv thiaj li yuav paub mus muab coj los siv kho lawv tus kheej kom muaj me tub me nyuam xws li luag tej no yom. Ces hnub no kuv zoo siab uas rov qab los qhia txog tsob tshuaj tsis muaj txha no rau peb ib tsoom me viv ncaus los yog niam tsev txhua leej txhua tus uas tsis tau muaj me tub me nyuam nawb mog. Tsob tshuaj no nws nyob rau hauv kwj ha txias xwb thiaj li muaj na. Tsob tshuaj no zoo heev li. Kuv yog ib tug me niam tsev uas kuv yuav txiv tau rau xya xyoo kuv tsis muaj me nyuam li na. Kuv los paub tau tsob tshuaj no no ces kuv thiaj li ho muaj me tub me nyuam los lawm. Kuv xav muab coj los qhia rau peb tsoom me niam tsev viv ncaus txhua leej txhua tus cov uas tsis tau muaj me nyuam tau paub es ho mus muab coj los siv kom yus ho muaj me nyuam na. Ua neej nyob no yus yuav txiv ib zaug yus tsis muaj me tub me nyuam ces qhia rau nej paub hais tias yus yeej tsis muaj nqis ib qho me me li na. Yus muaj ib pob nyiaj ntau ntau los yeej tsis npaum yus muaj me tub me nyuam li na. Luag tej laus yeej piv lus hais tias yus txawm muaj ib pob nyiaj ib pob kub los yeej tsis npaum li yus muaj ib tug tub li na. Es nej ho los nrog kuv kawm ua ke yom. Tsob tshuaj no ces koj mus lov los yog tias koj yog ib tug me niam tsev es koj sib yuav ntev ntev lawm koj tsis muaj me nyuam ces koj mus lov kom ntau ntau na, vim hais tias koj lub cev txias lawm yom. Koj lub tsev me nyuam txias lawm thiab cov zuav qe tsis siav, zuav qe tsis loj, ces koj lub plab tawv ua plab txiv neej lawm, txawm koj yuav ua neeb npaum li cas thiab muab tshuaj npaum li cas haus los koj yeej yuav muaj tsis tau na. Yog hais tias koj yog ib tug niam tsev uas koj twb sib yuav tau ntev los lawm es koj lub tsev me nyuam txias lawm na yom, yog koj tseem qhwv tsob tshuaj no no ces txawm koj haus tshuaj npaum li cas thiab ua neeb ua yaig npaum li cas los muaj tsis tau na. Kuv twb sim dhau los lawm, kuv thiaj li coj los qhia rau peb tsoom me viv ncaus uas tsis muaj tub muaj ki tu tu lub siab paub. Nim no koj yuav tsum tau mus lov kom tau li ib hnab tsaj los yeej haj yam zoo xwb, coj los cia es koj maj mam tsoo kom txaus, koj ntsuas kom txaus qhwv koj lub plab ib zaug ib zaug na yom. Koj ntsuas hais tias kuv qhwv ib zaug no ntau npaum li cas, koj tsoo ib zaug no xwb kom kub hlua sov so koj coj los qhwv ib hmo ib hmo. Sawv ntxov koj mam li daws pov tseg xwb, koj yuav tsum qhwv li ntawd kom tag nrho cov tshuaj ntawd hais tias yog ib hnab tsaj ntawd na yom. Txawm tsis laib ib hnab tsaj los kom yog ib nyuam ntav hnab ntawd ntag no na, vim tias kuv qhwv los lawm. Ces nws thiaj li mus rhaub tau koj lub tsev me nyuam thiab rhaub tau koj tej me qe me nyuam ntawd siav, thiaj li mus pab tau koj tej roj ntsha pom hauv koj lub tsev me nyuam ntawd sov tuaj, koj thiaj yuav muaj tau me nyuam no na. Yog hais tias peb ib tsoom poj niam twg yog tus tsis muaj me nyuam ces Hais rau nej paub hais tias yeej ntshaw ntshaw kawg li os. Yog hais tias yus ua kom tsis muaj ces ua yooj yooj yim xwb, ho yog hais tias yus tsis muaj es ua kom muaj ces ua nyuaj nyuaj kawg li na. Kuv yog ib tug neeg uas kuv ua li hais los nram ntej no na yom, kuv yuav txiv tau xya xyoo nkaus na, tsis muaj li, ces kuv tus txiv twb yuav luag ntxeev siab rau kuv na, tab sis kuv los paub tau tsob tshuaj no ces ua rau kuv ho muaj lawm. Es li no xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav coj mus kawm